Дорооболорун, үтүө күнүнэн, бүгүҥҥү көрсүһүү кыттааччылара, көрөөччүлэрэ, дьэ бүгүн тохсунньу тохсус күнэ дии, тохсунньу тохсус күнэ ахсыс көрсүһүүбүт буолар. Мин аатым Туйаара Жиркова диэн Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн саҥарабын. Билбэт дьоҥҥо билиһиннэриим, элбэх оҕолоох ийэбин, уруккута үөрэх эйгэтигэр сүүрбэттэн тахха сыл үлэлээбитим уонна бу билигин Академия успех вместе диэн аан дойду үрдүнэн үлэлиир системаҕа амбассадор буолан үлэлээбитим алтыс сылыгар барда. Бу биһиги тоҕо маннык бу маннык көрсүһүүлэриттэн тэрийбиппит ахсыс күнэ, күн аайы 11 чаастан тэрийэбит. Манна буоллаҕына биһиги бу үлэбитин-хамнаспытын билиһиннэрээрибит. Уонуттан саамай сүрүнэ бу тохсунньу 17 күнүгэр сылы быһа бэлэмнэммит дьэ бу саҥа проекпыт Success Together диэн ааттаах саҥа проекпыт үлэҕэ киирээри онно бэлэмнэнэммит диэн буолар үһү. Уонуттан сахабыт дьонугар, бэйэбит дьоммутугар сэргэбитигэр бу маннык дьарык баар, маннык дойду баар, абыраллаах дойду баар, олоххутугар оттон туһанын, бэйэҕитин көрүнүн, доруобуйаҕытын тупсарын диэн оттон этэ тиэрдэ сатыыбыт, хайдах сатыырбытынан, хайдах туох ньыма баарынан диэн да онуттан бу онлайн интернет баар буолан маннык тиэрдэ сатыыбыт. Оттон биһиги куоракка хас субуота аайы презентациялары оттон оҥорон кэлбиппит бу Саҥа дьылга диэри. Онуттан билигин тымныылар да тураллар уонна били туох үлэбит-хамнаспыт тохсунньу уһатта күнүттэн дьэ олох били күүскэ оргуйан үлэлиэ буоллаҕа дии, онуоха диэри дьэ бу маннык 16 чыһылаах диэри хас күн аайы маннык буолар. Көрсүһүүлэр буолаллар һэп. Оннуттан били Саха сирэ территория улахан, ол куоракка көрсүһүү да буолар буоллаҕына, холобура Өймөкөөнтөн айаннаан кэлбэккин, хас субуота аайы дии, биһиги бу Уус Алдантан даҕаны холобура хас субуота аайы айанныырбыт эмиэ уустуктардаах. Онон бу маннык көрсүһүүлэр сүрдээх удобнайдар диэххэ сөп. Онон буоллаҕына били Дьоҥҥутун ыҥыраҥҥыт, маннык дьоннор бааллар эбит диэн билиһиннэрэргитигэр тоҕоостоох түгэн үүннэ диэххэ да. Дьэ уонна оттон бу көрсүһүүлэрбит ыалдьыттардаах буолаллар. Манна биһиэхэ бу Дьокуускай куораттан, Покровскайтан, Өлүөхүмэттэн, Тааттаттан, Бүлүүттэн холбоно сылдьыбыттара. Өймөкөөнтөн диэххэ да, Өймөкөөн улууһуттан сылдьар Изабелла Кондакова холбоно сылдьыбыта олох сөҕүмэр бэйэлэрин бу историяларын, бу академия кэлэн баран тугу туһаммыттарын, хайдах манна кэлбиттэрин иинчэ кыратык сэгэтэн бэйэлэрин историяларын үллэстибиттэрэ. Бүгүн буоллаҕына дьэ Үөһээ Бүлүүгэ айаннаан тиийэбит. Аһа, Бэҕэһээ Өлүөхүмэ эбит буоллаҕына, бүгүн Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүүгэ Елизавета Мукчанова Үөһээ Бүлүүттэн хаҥарыаҕа уонна Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Надежда Афанасьева куораттан хаҥарыахтара. Бүгүн икки ыалдьыттаахпыт сөп. Онон дьэ Елизаветаҕа оттон микрофону биэрэ иликпинэ кыратык билиһиннэриим дуу? Оттон туох диэххэ, мин бэйэм хайдах өйдүүрбүнэн диэн да, мин кинини хайдах ылынарбынан диэбит курдук. Оттон Елизавета биһиэхэ академияҕа кэлбитэ, бу дойдуну билбитэ балачча сыл буолла. Мин сыыспат буоллахпына, түөрт, кырата түөрт сыл буолбут буолуохтаах. Ааһа. Уонна тутуһан сылдьар уонна үрдээх били доруобуйатыгар туһата элбэх. Инньэ гынан биһиги бу бородууксуйаларбытын, уруккубутун даҕаны, саҥабытын даҕаны дьэбэккэ диэн туһанан олорор киһи уонна бу академия туһугар дьэ олох бэйэтэ эмиэ сүрэҕинэн-быарынан олох үрдээҕин ыалдьан, кыһаллан диэбит дьон туһугар үлэтин-хамнаһын саҕалаабыта. Онон дьэ, Елизаветаҕа билигин микрофону уонна камераны туттарабын, бэйэм арахсыаҕым. Онтон Елизавета бэйэн партнергун Надяҕын билиһиннэрээр дии. Надя онтон холбоноор. Чэ эрэ, Үөһээ Бүлүүгэ айаннаатыбыт. Дорооболоруҥ. Иһиллэр да? Иһиллэр, көстө иликкин. Включить трансляцию диибин да? Аһа, дьэ, дьэ, чэ аҕалаа. Эй, бакыаттары. Көһүннэ, көһүннэ. Көһүннүн аһа. Көһүннэ да. Аһа. Здороволорум. Мин аатым Елизавета Мукчанова диэн Үөһээ Бүлүү Намыгар олоробун. Кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун, оҕолорум улахаттар, биир сиэннээхпин. Кыыһым Эдьигээҥҥэ олорор, кэргэнэ билигин суоҕа сылдьар. Кыыспар эмиэ күүс өйөбүл наада, клеточнайы кини эмиэ сиэбитэ, сии сылдьар билигин эмиэ. Олус диэн сөбүлүүр, сиэним эмиэ сиир. Онно туох диэхпиний, кыра уолум студент, онтон биһиги Дьэ олохпут туох диэхпин туохтааҕын оҕо сааспыт бэйэм Ньурбаттан төрүттээхпин сөп Антоновкатыгар оскуоланы бүтэрбитим. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ иитиллибитим. Оттон Туйаара бэйэтин оҕо сааһын кэпсииригэр кини туга сырдык, ыраас буоллаҕына миэнэ иһин туох оҕус этэ диэхпиний ыарахан соҕус, кырыымчык соҕус туохха Улааппытым, олоххо улааппытым үһү. Элбэх оҕолоох аҥардас ийэҕэ аҕам эрдэ өлөн хаалбыта. Ханна баран хаал Эрдэ өлөн хаалбыта. Тохсуска үөрэнэ сырыттахпына соҕотох ийэҕэ иитиллибитим, кырыымчык олоҕу билэбин. Көстөбүн да? Аһаа, көһүннүн иһилиннин, чээ. Аа, сол кедровикимминэн маннык биһинним сымыйаннан эппит курдук буолана тугу ыарыытын сразу суоххун иһэ. Туохтаан бараммын өссө биир капсуланы ылламмын баарный тампоҥҥа туохпун бистим уонна маннык эриэн кээстим баарный тампонун. Оны утуйа аалым билиһилбит киһи. Таас турбутум буолана уһуктан бараммын тарбахпын тутан көрөбүн билбитим баатам бүтүннүү хаан буолбут уонна тутан көрбүтүм эрэ тарбаҕым барса ыалдьыбат һу диэтим бинэ манна илиитэ ол баататын ылбытым тарбаҕым олох чөлүгэр түһэ хаалбыт манна аҕыйах крапинка хаан сылдьар бу манна уонна вообще ыалдьыбат да онон бу скорай помощь олох уонна бу тарбаҕым буолан даже манна били хайдыбыт этиһip үүнэн тахсыбытын кэннэ көрбүтүм манан хайдыбыт да буолан баран били көһөн хаалбатаҕа аҥаар өттүнэ маннык даже маннык дальше үүнэн үүнэн тарбах тарбаҕынан булаабыт көспүт тарбах атын буолааччы бүлтөгөрүүн баай буолааччы бу кедровитин олох волшебный таблетка диэтэхпинэ олох сыыспаппын туохха барытыгар көмөлөһөр Тиис ыарыыта буоллун, туох буоллун, даже бу сирэйгэ массыынаны да суох гынар дииллэр Сирийдэн мин харыстаан ити харахпар каапайдан эрэр буолан мин билигин сирэйбэр бистэ сылдьабын. Ол иннинэ олох били туохтааммын испэр ордук туһалаах мин сирэйбэр бистибэт этим. Ити курдук уонна билигин Надя мин хаамый эрэллээх партнерум АУП үөрэнээччитэ холбонуо диэн эрэнэбин Чэ, Елизаветаҕа махтаныахха, дьэ уонна Надя холбонор. Махтал туйар эйиэхэ эмиэ ыалбыккар, маннык мотивациялыыргар. Кыты-кытаат. Иһиллибэт, иһиллибэт, Надя. Иһиллибэт. Микрофону холбонон турар гынан баран иһиллибэт. Наушнигын туох быһыылаах? Без наушника попробуй-ка. Иһиллибэт. Көстөҕүн уонна иһиллибэт. Надежда Афанасьева Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх, оттон бу кэнники сылларга куоракка олорор. Кэрэ хаттаан холбонон көрөрө. Биһи быйыл Надеждалыын Самара куоракка бараайдьыппыт. Дьэрэ, саҥан иһил иһилиннэ аны бэйэҥ Иһиллэр да көстүбэккин. Аны Көстүбэппин да? бэйэҥ көстүбэккин аһа. Э, дьэ, дьэ, дьэ. Аны Дьэ, дьэ кэллэ. баарын ноутбуктан хайыһатаабытым. Онто бу Аһа. түлүктүөттэн холбонно. Дьэ кэллэ. Хорошо. Аһаа. Чэ, мин Үтүө арахсыым. үтүө күнүнэн бастатан туран барыгытын кэлбит саҥа үүммүт саҥа дьылынан элбэх активнай партнердары, махталлаах клиеннары, ситиһиилэри баҕарабын. Оттон бэйэм туспунан кыратык билиһиннэрэр буоллахпына, Надежда Егоровна Афанасьева диэммин, 52 саастаахпын. Кэргэннээхпин, икки оҕолоохпун, бу былырыын сиэннэммитим. Онон Мин буоллаҕына бу академияны кытта билсиим ити Елизавета эппитин курдук кини статуһугар бу именно бу кедровитим рекламатын көрөммүн киирбитим иһин. Тоҕо оннук диэн этэй, бары билэрбит курдук хамсык ыарыы кэнниттэн киһи барыта доруобуйата айгыраатаҕа дии, бары саахардары үрдээбитэ, давлениелара эҥин диэн сосудтарга куһаҕан этэ дии. Мин курдук онно эмиэ ол үһүр баһыллаахха ыалдьыбытым биир бастакыннан диэбит курдук. Оннук иммунитетым уһаҕаттан мөлтөх оҕус быһыылаах. Тоҕо диэн сразу улаханнык ханна даҕаны сылдьыбат курдук этим отой перчатка диэн, маска диэн дьаһаамай барытын тутуһа сылдьар киһи курдук сананар этим уонна биир бастакыннан ыалдьыбытым үһү. Ол ыалдьан баран 21, 22 сылларга хубу-хубу ыалдьан араас ыарыыларым көбөн киирэн барбыттара. Ол иннинэ холобура бэйэбин улаханнык ыарыһах киһинэн ааҕыммат эбит буоллахпына, билигин буол ээ туох ити араас проблемалар почти өссө ый аайы диэбит курдук больничнайга барааһын иҥин диэбит курдук буолан киирэн барбыттара. Ол иһин бу 25 сылга кэлэн бараммын февраль кэмҥэ больничнайга баран баран оо эмиэ аҕаланан эрэр дии санаабытым, потому что 22 сыллаахха февраль, 10 февраля больничнайга бараммын таххан бараммын 10 марта эмиэ барбытым үһү. Ол иһин уже 10 апреля хадэр куттана куттана кэтэһэр этим. Ол бу февральга ыалдьыппар оо дьэ хаалан эрэр диэммин дьэ тугу эрэ толкуйдаатахпын сатанар диэн маннык чэ информация улаханнык чэ көрдөөбөт этим гынан баран тугу эрэ иһиэххэ наада эбит дии араас син туохтар баартартан кыратык ылан оннук боруобалаһа сылдьыбытым быһыылаах. Уонна бу Елизаветаҕа именно кедровитин били иммунитеты бөҕөргөтөр диэн аата дии. Ону көрөн бараммын чисто интуитивно бу Компания да туһунан тугу да истэ сатаабатаҕым, туох сразу ылбытым да сакаастаабытым, потому что была Елизаветаны оттон племянницам коллегата буолан уруккаттан билэбин. Ону тас көрүҥ уже тупсубутун иһин көстөр буоллаҕа дии, киһи бэйэтэ маннык ити аһыы сылдьар буоллаҕын иһин оттон продукт продукта буолар диэбит курдук эбитсэ. Ол иһин чахчы көмөлөһөр эбит диэммин ылан сразу сакаастаан иһэн киирэн барбытым. Ити туох ыам ыйыгар этэ. Ыам ыйыгар сакаастаабытым, онтукайым где-то ыам ыйын бүтүүтүн диэки кэлбитэ. Ол кэлбитигэр как раз мин уоппускаҕа Калининградка барбытым впервые суос-соҕотоҕун сөп. Ону кедровитиммын уктан барбытым. Давлением наһаа таххар этэ миэнэ. Түһэр таххар. Урут уонна пониженный курдук буолааччы, билигин буола повышенный буолан хаалбыт этэ. Сарсыарда турда түөҥ ыалдьан турар, эмбэҕин иһэбии, сороҕор онтукай эмиэ көмөлөспөттөр, эрэйбээни көрө сылдьар кэмим этэ. Кедровитиммын ылан илдьэ барбытым уонна сии сылдьыбытым, уон үксүн хаама сылдьыбытым мыннардах ээ. Онно давлением мин төбөм миин ыалдьыбат, иҥхадэрэ энергия бөтө буолбут ини этим. Олуһун буоллаҕына дьону сии сылдьыбытым, онтон Москваҕа кэлэрим хаҕана кедровитин бүтэ аалбыта. Ону кэлэн Москваҕа кэлэн кэмнэммитим син биир 150, 160 эбит син. Сону онно кыратык эмпин иһээччибитим. Онтон обычно буолла мин били хамсык кэнниттэн сэниэм суох буолааччы. Дьиэбэр кэллэхпинэ киэһэ ороҕор аһаабаккабын даҕаны ороҥҥо сыттым да утуйан хаалар этим. Уонна түүнүн уһуктан баран кыайан утуйбаккабын диэбит курдук барааччыбын сөп. Онтон бу кедровитин испитим кэнниттэн киэһэ иһин утуйарым иһин тупсубута, режим иһин бөҕөтө буолбутум. Уонна биир туох диэн баар холобура ол Калининградка сарсыарда көтөн кэлээт даҕаны иһэп киэһэтигэр Ньурбаҕа Сата хайатыгар үс күннээх туурга барбытым. Бэйэм бэйэбиттэн бастаан ой таах ибэн укуруттардым, хайда ону хатаа сылдьабыный дии санаабытым гынан баран отой бэккэ сылдьар этим. Наһаа үчүгэй сылдьан кэлбитим. Аны буоллаҕына энергия бөҕөтө вообще выше через край диэбит курдук буолбута. Олуһун ону хаамар да этиим, ону туох эрэ гыммыт курдук үҥкүүгэ туттара сылдьыбытым. Дьэ итинник тугум да деятельноһым диэбит курдук дьиэҕэ сытан нэһиилэ сылдьар киһи уже тиллэн киирэн барбытым диэбит курдук уонна дьоннор ханна ыҥырдылар даҕаны онно барсан иһэр этим. Холобура быйыл бу 23 сылга сылдьыбатахпын сырыттым диэбит курдук. Оннук активнай кылааста өссө үлэбиттэн били үлэ үлэбиттэн тутуллубатым эбитэ буоллар өссө элбэх кэрийиэбиппин. Ол онно ону буоллаҕына бу Елизавета буолла академияны иһиит игин диир этэ. Ону академия киирэн туманнык көрөөччүбүн гынан баран хайда эрэ чэ ылыммат этим. Мин бу продукта кэлбитим, дьэ доруобуйам өркөннүстүбүн, бу миэхэ наада суох дии саныыр быһыылаахпын. Ол иһин улаханнык сэҥээрин истибэт этим. Олордохпуна живой встреча туохха ой азимутка буолбута дии. Онно бараммын дьэ бу Туйааралааҕы, Сардыналаы Сардыынаны игин кытары дьонно билсибитим. Онно живой көрбүтүм, онно били дьоннор маннык бэйэлэрин туохтарын результаттарын үллэстэллэригэр сөхпүтүм аҕай кырдьык туһалыыр эбии диэн дии сылдьыбытым. Ол гынан баран тоҕо эрэ маны төбөбөр туох эрэ мэһэйдээх курдук. Бэйэм туһана сылдьабын, дьоннор туһаммыттарын истэбин гынан баран тоҕо эрэ сатаан дьоҥҥо кэпсээбэт этим. Туох эрэ син биир туох эрэ баар хайда эрэ недоверие диэбит курдук дуу или туох дуу. Ол ырыттахпытына буоллаҕына Николай Турышев структуратыгар марафон ыыппыта, онно сразу киирбитим. Онно ынырык элбэҕи билбитим, туох соцсеттэргэ үлэ, оннук маннык диэбит курдук дьон кэпсээнин истэн, дьэ ол кэнниттэн ити академия киирэн истэр буолбутум. Уонна биир Андрей Артурович биир тренинин отой атаа да ыйаа көрбүтүм уонна вообще ынырык туох баар киһи эбит диэн дьонно кэлбит. Ол иһин хайда эрэ эмиэ кырдьык ити дьоннор ылымматтарын курдук эмиэ ылыммат этим. Хаччы тута маннык салыбыраппытын көрөөт да арааран кэбиһээччибин иин диэбит курдук ээ хайда эрэ. Онтон ол бииргэ тулуйан истэн бараммын ынырыктык уон ханнык өйдөөх киһи эбит, хайдах дьоҥҥо барыта итинник туһалыыр диэн хайда эрэ били принциба диэбит курдук ити дьоҥҥо туһалыыбын, маннык хайыыбын иин диэн хайда эрэ чэ үчүгэйдик киирбитэ били мин мин баҕа санаабын кытары мөһөп түбэһэр курдук буоллаҕа дии, үгүспүт киэнин кытары. Ол иһин буол онтон Самараҕа барыы буолбутугар туох билиэт ыламмын Самараҕа барсыбытым. Портка тиийдим, эмиэ кими да билбэппин. Ол иннигэр буолла хадэр били этээччибин диэ туйаара муммут оҕо курдук сылдьыбытым диэмин холобура менеджерым Үөһээ Бүлүүгэ баар, мин кими да кытта манна билсибэппин, бэйэм бэйэбэр буһа-хата сылдьабын диэбит курдук марафоҥҥа киирбэтэҕим эбитэ буоллар хайдах буолуом биллибэт эбит, айка диэн маан барыахпын да сөп эбитэ буолуо, хайда эбитэ дуу ээ Онтон ол портка тиийбитим уже бу Хардааныла ээ сырдыынаны Туйаараны иккистээн көрөөһүнүм буолар буолла ол биирдэ ол живой встреча көрбүтүм уонна бу онлайн эрэ көрөр буоллаҕым дии. Уонна хайда эрэ сразу уруккаттан билэр дьоннорум курдук буолан хайда эрэ наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт дии Самараҕа вообще. Онно махтаныа эбитэ ити Марфа Сергеевнаҕа эмиэ махталбын тиэрдиэм этэ кини элбэҕи кэпсээн эмиэ туохтаан миэхэ дьэ эмиэ маннык киниттэн эмиэ элбэҕи ылбытым диэн махтаныахпын баҕарабын. Ону Самараҕа ол живой тренингэ маннык бэйэҕит туохтаах кыахтаах буоллахха эбэһээтинэ барыаххытын наада эбит дии санаабытым, потому что онно тиийэн баран арай саалга киирдим, ынырык элбэх киһи, бары ынырык дьоллоохтор, үөрэ-көтө сылдьаллар, бары хайда эрэ эдэр баайаллар, подтянутый баайаллар, вообще хайда эрэ отой атын дойдуга тиийбит курдуккун. Уонна хайда эрэ киһи сыһыана эмиэ сразу уруккаттан билэр курдук хаҥа көрөр киһим буоллаа дии. Сразу дьэ үчүгэйдик кэпсэттэххэ барыта эппиэттээн хайда эрэ уруккаттан билсэр дьоннорум курдук этэ. Онно наһаа үчүгэй үс күннээх тренинг буолбута. Мин инники эрээккэ олорбуппут. Ол үс күнү быһа Андрей Артурович тугу хаҥарарын отой истэн баран олорбутум диэххэ. Онно баҕас отличницалаабытым. Онтон Самараҕа дьэ отун буоллаҕына бу этиэм этэ бу живой тренинг буолар буоллаҕына манна даҕаны көрсүһүүлэр буолар буоллахтарына сылдьыһатаан потому что бу онлайн диэн атын иһэ бу живой встречаҕа энергетикатын иин чувствуйдуургутугар вообще эмиэ маннык бэйэҕитигэр ылынаргыт эмиэ анарга элбэх буолар. Онно ити Туох диэн Мин буола холобура урут бу Академия успех вместе диэн хас сыллаатым билбэппин, 19 сыллаахха эбитэ буолуо, личное училищеҕа маннык чаастан көрсүһүү буолар диэн ханна эрэ маннык көрөн ааспытым арааһа ватсапка быһыылаах уонна санаабытым ээ хата манна бар сылдьыахха баар эбит дии диэбитим үһү. Только сатаан тиийбэтэҕим. Улаата буоллаҕына мин саныырбынан ол саҕана мин бу информацияны маннык тугу ылынар бириэмэм буолбатах эбит диэн. Холобура бу ааспыт сылга сразу бу биир маннык статуһу көрөн баран кэлбит буоллахпына, ол аата том бу миигин маннык бэлэмнээн-бэлэмнээн баран манна аҕалбыттар диэн. Именно мин били бэйэм көрдөнө сылдьар бириэмэм этэ, а то диэн ол иһин бу эн миссиян дьоҥҥо көмөлөһөн маннык кэпсээҥҥин, маннык тарҕатаҥҥын диэн курдук хайдары ылынным. Уонна то результаттарым буоллаҕына миэхэ это улахан улахан результатым диэн миэнэ давлением. Сразу хайа холобура кедровитины мин балтараа ый кыайбаттык иһэ испитим быһыылаах. Ол кэнниттэн сразу хайда эрэ аадьыманык дозабын кыччатан-кыччатан уже бу хас инньэ отуйун хаҕыланыыттан бу аччааҥҥын уже испэппин. Күн аайы кэмнэнэбин, то давлением в норме диэбит курдук по возрасту сороҕор Надежда ыйытыаххара испэппин диэн ити анараа аптека эмин этэҕин да? Аптека эмин испэппин аха. Кедровитин кедровитиммын эмиэ биирдэмэт иһэбин, потому что атын продукциялары иһэ иһэ били иһэн хаҕалаан оттон онтука атын органнар бары эмиэ көмөлөһөр буоллаҕым дии. Холобура мин буоллаҕына туох бу кедровитинтэн результатым диэн ол давлением уонна хараҕым. Хараҕым миэнэ буоллаҕына минус биэс аҥаар, онтон күһүөрү минус түөрт буолбут, түөрт аҥаар буолбут этэ, биир единица көҕүрээбит этэ үһү. Билигин эмиэ хайдах эрэ өссө тупсубут курдук, ону пока оптика диэки тиийбэккэ сылдьабын. Аны буоллаҕына бу туохтартан чэ почти барытын боруобалаатым быһыылаах, Т-98 уонна ити хаҥатахпыттарга тиийэ иликпин. Мин буоллаҕына бу инулин уонна неоинулин эмиэ үчүгэй эффектаах эбит диэммин хайыыбын. Холобура бу бу ааспыкка ороһооспоҕо сыыһа аһаан кэбиһэммин эмиэ били үөспүн ыллаттардаҕым дии. Ол иһин эмиэ эрэйдэнэр этим. Ону инулин хайын иһэ сылдьыбытын кэнниттэн эмиэ үчүгэй этэ. Онтон бу хайын бырааһынньыктары быһаттан торт иҥбэ этэ онтукайым ханна барыаҕай иһин тугун биллэрбитэ. Ону оҕо сиэммин көрө барыахтаах этим, уолум кэлиэхтээх. Ону оо хайдах маннык барабыный дии санаатым. Уонна инулины ыламмын икки таблетканы көннөрү ыстаабаккабын көннөрү иһээбистим. Пахай, биэс хымыйа курдук, биэс да мүнүүтэ буолбатах, аҕыйах мүнүүтэ ааста. Иһим ыарыта бүтэ хаалла. Хата наһаа үчүгэй эбит диэммин бу инулины көннөрү маннык эмиэ ити вместо мизима иһин иһэбит дииллэр этэ дии. Ону кырдьыктыы панкреатинин оннугар оһуобай эбит диэн санаатым. Уонна антивирустан холобура паапабыт бу хайын хас үлэттэн киэһэ кэлбитим температуралыы сытар этэ. Онно ыламмын антивирус биэрбитим. Уонна где-то үс чаас курдук буолан баран эмиэ иккиһин биэрбитим уонна били уже түүн буоллаҕа дии. Уонна хас турбутугар киһим вообще уже били Кытайга барыахтаата массыынанан ону. Уже киһим үчүгэй баатык олорон хайа хайдаххыный диибин. Аһа үчүгэйбин диир ону һэрэххэһин биир иһэттим уонна өссө уһуулаан өссө били угаммын ыыттым иһэ сылдьаар диэммин. Ону эмиэ ыраас маннык хайыырыгар эмиэ эфига ынырык эбит антивирус. Бэйэм эмиэ маннык иһэммин бу бу туох бу күһүн оттон эмиэ улахан туох тумуу кэлэ сырытта дии. Онтон харыстанаммын эмиэ антивируһу сарсыарда киэһэ иһэ сылдьыбытым. Ону үчүгэй хапса хайаабакка сылдьыбытым, аһардыбытым. Онтон октябрь бүтүүтэ арай билиһэ өлүм обычно били бронхиттаах буолааччыбын. Онтукайым көттө дии сырыттым. Онтон наһаа күүһүрдэ, олуһун баран көрдөрбүппүн снимокка түһэрэн баран, рентгеннаан бараннар левосторонняя пневмония диэтилэр. Ону мин температурам да суох, слабоһым да суох, вообще үчүгэйбин. Просто өһөтөллөбүн эрэ. Уонна өһөтөллөрүм даҕаны били урут бронхиттаатахха маннык өтөллүндэххэ ыныртыҥ ыалдьааччы дии өтөллүөн били баҕарбат курдук буолааччы дии. Оннук иһин буолбатах, вообще естественно сылдьабын. Аттан ол четверг этэ уонна анализ туттараары пятницаҕа туох миэстэ суох буолан өрө понедельникка суруйан биэрбиттэрэ. Ол понедельникка анализпын туттарым вторникка тиийдим больничнай быһаҕа эстилэр. Ол мин ото иккистээн иэн эргиэннээн көрбөккүт то диибэ то били һин урукку урус пневмониялаатахха киһи оттон ырыкпаа булааччы дии антибиотик укуол система им бөҕөтө дии манна бу таблетканан бу таблетканан үс күн испитим һэ онтон чэ сэттэ күҥҥүн иһэн кэбис диэбиттэрэ антибиотикпын онно анализпын көрөн баран барыта үчүгэй диэн ыыта эспиттэрэ һэ ону кырдьык маннык бу анализпын бу тутан олорон көрөбүн һэ бу доруоба сылдьааран бу хотуртаата күһүн э күһүн буотаттан хаас туох ааспытым диспансеризация һэ уонна күһүн эмиэ ааспытым ол доруобай эрдэҕинэ анализпын уонна бу ыалдьан баран ол пневмония сылдьан туттарбыт анализпын тутан олоробун һэ көрдөхпүн по всем показаниям да Отой намтаабыт барыта. Урут буолаана холестеринын куруук алта ыалый 99, алта ыалый тоҕус, онтон түспэт этэ. Бу бу ити кыһыҥҥаттан ээ. Билигин бу алта алта ыалый сүүрбэ буолбут. Таһын кыратык үрдүк үрдүк буолан баран намтаабыт дии. Глюкозам буолаана бу хамсык кэнниттэн буоллаҕына преддиабет диэн туруора сылдьыбыттара. Үрдүк этэ, эмиэ үрдүк этэ. Онтукайым билигин түөрт сыла 66 иин буолбут. Уонна бу аастым даҕаны, аалтым даҕаны бу доруобай сылдьыбыппын ааҕар, бу билигин ыалдьа сылдьан туттарбытым вообще ынырык. Ото космоска көтүөххүн сөп диэбит курдук буолбут. Онон наһаа сөҕөн олоробун. Оттон ону туох диэхпин, тумун бу аһылыктары сөбүлээтим отой. День уонна бу ночь отой ынырык сөбүлээтим уонна бу батончикпын эмиэ уже иккис коробкабын бүтэрдим. Бу хаҥа дьыл иннигэр аайы кэлбитэ дии. Бу день, день эбитэ дуу, ночь эбитэ дуу, скульптурующай дыыр эбит диэбит курдук. Холобура, мин ыйааһыным түспэтэ эһэ. Мытык били ол Самараттан кэлэрбэр икки киилэ түһэрбит буоллахпына оннук же тутан баһырытта. А так диета диэн тутуспатах буоллаҕым дии, олум буолуо. Ыйааһыным түспэтэ гынан киһи барыта көрбүт киһи барыта миигин ты похудела такая стройняшка диэн дииллэр. Ону оказывается уоллааны бу маннык хайыыр эбит бу. Маннык туохханан барар эбит. Скульптура скульптуруйдуур эбит короче. Иһим кыдьар, испин иһим үтэн баһычча, а так маннык отой ырбыт аҕай эбиппин кырдьык. Сотору талиям көстүөх курдук буолбут. Урут талия диэн вообще көрбөт амыраатта диэбит курдук. Ай, ону тугу этиэхпин баҕарабыный? Ой, туох диэххэ өй, отон аһаа, бу биһиги туохтарбыт отой чахчы үлэлииллэр. Отой сразу даже миигин маннык көрөн баран ити бу день-ночь испитим аҕыйах нэдиэлэ буолан баран кыргыттарым көрөн баран бу кырайым наһаа маннык хара этэ пигментация ырааһырбыт сир уонна буоллаҕына мантыкайым ырбыт ырбыт бу скульптура даабыт быһылаах Ону көрөн баран сразу ой наһаа үчүгэй бу уже чахчы эһиги продукцияҕыт үлэлиирэ көстөр бу кырдьыктыы эйиэхэ иҥэр эбит диэн бу педиатр подруга уже бу night day день уже хаһыста коробкатын ылан иһээччир. Ону туох диэхпин элбэх элбэҕи тугу эрэ хуруммутум даҕаны кэпсиирим хаҕана вообще Оннотон результаттарым холобура уонна бу день-ночь киэнэ ханна эрэ обезболивающийдыыр эбит дии санаатым, потому что бу хаһан декабрьга бара сылдьаарыммын убайбар илдьэн биэрбитим. Убайым буоллаҕына хаһан строитель диэбит курдук буолла, үөһэттэн охтон түһэн сиһин өлөрбүтэ, инньэ гынан били хаамарыгар ыалдьар, кыайан утуйбат, короче уҥуохтара тыыталлар, иһин диэбит кутун хаанар кэрийик көрүүтэ. Билигин буолла өссө иккистээн эмиэ ыыт диэн ыыттарда, ыныртык көмөлөһөр эбит диэн хайыра обезболивающайдаах дуу или хайдах дуу, короче туһалыыр диэн отой иһэр. Наһаа үчүгэй. Антон бу биһиэхэ холобура билигин саҥа дьоннор холбонуохтара, дии интириэһиргиир дьоннор элбиэхтэрэ. Проект билигин үлэтин саҕалаатаҕына олох бум диэбит курдук, хабаар диэбит курдук буолуо дии. Ону бу саҥа дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй? Дьэ эн билигин холобура Академия успех вместе амбассадора буолан үөрэнэ, үлэлии-хамсыы хайда сылдьаҕын. Онтон хаҥа холбонор дьоҥҥо туох диэн сүбэлиэҥ этэй? Бастатан туран, эбэһээтинэ академияҕа киириэххин наада эбит. Бастакы бастатыттан холобура мин хаста ыйбар ый буолан баран биирдэ эрэ киирдэҕим дии. Бастааҥҥыттан бу академияны истэн, Андрей Артурович эти туохтан трениннэрин көтүппэккэ истэн, бэҕэр ынырык элбэх маннык саҥаны билэҕин диэбит курдук. Дальше аадьы маннык между строк быһылаах. Короче, маннык кэпсиир-кэпсиир син биир уруккуну кэпсиир курдук гынан баран син биир маннык инсайт син биир хабан ылаҕын. Онон эбэһээтин академия сылдьыын, живой встречаларга сылдьыын, трениннэр ханна эрэ выездной буолар буоллахтарына эбэһээтин онно бар кыахтаах буоллаххына эбэһээтин эмиэ бара сатаан диэхпин баҕарабын. Уонна куттанымыахха наада бу дьоннор били Оо дьэ ыарахан иин баҕайы игин дииллэр дии. Ону дьоннор эмиэ били хайаан кэбиһэллэр дии хайдах уже ыарахан сыаналаах оннук маннык игин дииллэр. Ону буоллаҕына холобура туох диэн баар туох диэххэ сөбүй били холобура ылан москвич дуу или былыргылыы били Волга дуу. Волга представительского класса диэбит курдук ээ. Вот оннук хайдах хайдах үөрэниэххэ наада. Бу, конечно, билигин ити атын компанияларга эмиэ бу таксифалиннаах эмиэ продукция бөҕөтө баар. Ону составтарын көрүөххэ наада, ол таксифалин очисткатын көрүөххэ наада. Холобура, биһиэхэ аҥаардас таксифалин эрэ буолбатах, манна ынырык элбэх баай туох барыта баар дии. Ону иһин барытын хада үөрэтэн көрүөххүтүн наада. Уонна эбиһэ боруобалаан көрүөххэ наада уонна иһин биир хакаастанан боруобалаан. Потому что ту бэйэҕит иһэн көрө илик буоллаххыта. Уже тугу да кытта сравни гынаргыт суох буоллаа дии. Мин билигин уже туһана сылдьар буоламмын атын тугу компанияны иһин холобура этэр буоллахтарына мин иһин бир бэйэм киэмэр бэйэм киэм потому что мин манна 100% увереннайбын. Олуһун холобура эдьиийдэрим даҕаны эмиэ улаханнык аах диэн эмиэ хайаабаттар этэ билигин уже иһин Этимник туох результаттааххытый диэтэхпинэ, хаҥарбаттар һэ, гынан баран результаттаах буоланнар ылан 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 иһэр буолуохтара диэн биир. Инньэ дии саныыбын. Сөп. Надяҕа махтаныахха. Аны дьиэ кэргэҥҥэр ситиһиилэри, онуттан бу амбассадор академии буолан олорон, Надя номнуо билигин живой встречалары ыытыһар, ыытар, бэйэтэ спикер буолан үүнэ хайда сылдьар. Аһа, уонна онтон били любознательнай диэххэ да, любознательнай аа барытын били билэ-көрө сатыыр, ол иһин былаана быйыл ити бу төһө да холобура кини хаҥардыы биһиэхэ бу холбоннор хаҥардыы биһиэхэ бу регистрациянан сылдьар киһи буоллар олох били билэн-көрөн ымпыгын-чымпыгын үөрэтэ сатыыр, олох илэ хараҕынан оннук көрөрүн сөбүлүүр диэммин сыаналыыбын. Туохха Самара куоракка Барса сылдьыбыта. Биһи былааны бу Самараҕа күһүн сентябрь ыйга дьэ бу биһиги ити кэпсиир астарбыт оҥоһуллар собуотун дьэ илэ харахпытынан бараммыт көрөн-истэн кэлбиппит. Онно живой тренинг эмиэ буолбута. Онно дьэ бараммыт буһан-хатан билсэн-көрсөн диэбит курдук сылдьан кэлбиппит. Наһаа үчүгэй. Итинник уосуна сырыылар киһи олоҕор били маннык чаҕылхай тугу биэрэллэр дии, өйдөбүлү да биэрэллэр уонна бэйэҥ киһи да быһыытынан хайдаҕын, хаҥа дьону да кытта билсэҕин, хаҥаны көрөҕүн-истэҕин. Холобура, ол биһи Самара куоракка үйэбит тухары Самараҕа бардарбын даа диэбэккин бытта дьиэ хайдах эрэ биһиэхэ Питер, Москва, Калининград эрэ баар курдукпут Россия иһигэр Байкал. Аты Самараҕа бардарбын да, аны күүлэйдээн кэллэрбин да диир диэн өйдөбүл суох курдук дьону итинник эмискэ олоххор, дьылҕаҕар эмискэ итинник туохтар буолаллар эбит бэлэх курдук. Аһа, онуттан Самара куорат эмиэ кырдьаҕас куорат булаайа, Россия кырдьаҕас куората. Таарыччы ол тренингмытыгар сылдьа таарыйа, собуокка сылдьа таарыйа бу Надя бэйэтэ туох баай музейдары, ити экскурсиялары итинник туох саҥаны билэ-көрө, олох билэ тутан-хабан диэбит курдук сылдьарын сөбүлүүр киһи эбит уопсайынан. Һээп онон били эмиэ духовнай, били кругозор да өттүнэн иһин хайдарга уопсайынан бу академия биэрэрэ наһаа элбэх. Ол доруобуйа эрэ буолбатах, ол били купи-продай харчы эрэ буолбатах. Итинник маннык толкуйдаан, сыныйан, һылыктаан көрдөххө, бу 6 сыл устата миэхэ биэрбитэ наһаа элбэх уонна бу ити бу биһи партнердарбыт эмиэ куруутун диэн бэлиэтииллэр да, бу биһи аҕыйах сыл иһигэр, аҕыйах ый иһигэр уларыйыы бөҕө буолла диэн. Ото доруобуйа уларыйдаҕына, доруобуйа тубустаҕына, барыта тупсан киирэн барар буоллаҕа дии, киһи настырыанньалаах буолар, үөрэ-көтө сылдьар буолар, онтон барыта хаҕыланар диэбит курдук. Осунан бу биһи академиябыт уонна ити духовнай өттүн бэлиэтээтэ дьи ким Елизавета, Надя даҕаны ону духовнай өттүнэн кырдьык эмиэ киһи наһаа сайдар диэххэ дуу, киһи бэйэтин иһигэр хайыһар, бэйэҥ бэйэҕэр били маннык олоххун дьэ ырыҥалаан, сыаналаан араас дьикти өйдөбүллэргэ кэлэҕин урут билбэтэххин билэҕин. Урут хайдах эрэ били потребительскай эрэ баайытык олорбут эбиппит игин сөп били аһаатыбыт, утуйдубут, турдубут, үлэлээтибит, оҕолорбутун аһаттыбыт, таҥыннардыбыт диэбит курдук эрэ хайдах эрэ итинник эрэ сыаннастарынан халайтаран сылдьыбыт буоллахпытына, билигин олох атын сыаннастардаахпыт. Ити махталлаах буоларга үөрэннибит, дьону өйдүүр буоларга үөрэннибит, үөрэнэ сатыыбыт дии. Уонна бу туох киһи быһыытынан, личность быһыытынан сайдарга бу академия эмиэ наһаа сүрдээх биһиэхэ тирэх буолла. Онон академия биэрэрэ наһаа элбэх. Окружениеҥ да уларыйар, окружениеҥ уларыйдаҕына оттон барыта эмиэ тупсан уларыйан киирэн барар. Уопсайынан алыптаах дойду диэни элбэхтэ истиэххит. Саҥа дьоннор ити обратный связь диэн ыыталлар, бу хас презентация, хас тренинг кэнниттэн онно иһиттэххэ били Ноев ковчег дииллэр, остров безопасности дииллэр, остров спасения дииллэр, уонна Наше будущее дииллэр, счастливое будущее дииллэр, настоящее. Онон бу академиялыын сөпкө өйдөөн алтыспыт дьон олоҕо барыта уларыйар сөп. Ол иһин ити Андрей Артуровичпытыгар, президеммитигэр, салайааччыбытыгар олох күннэтэ махтал кутулла турар. Эн эмиэ үлэлээн дьоҥҥо кэпсээн бу маннык үтүөнү тарҕатан, дьоҥҥо көмөлөһөн киирэн бардаххына эйиэхэ эмиэ олох махтал күннэтэ кутуллар. Онуттан киһи онтон наһаа кынаттанар. Ол ханнык даҕаны ол мөлүйүөннээҕэр туох даҕаны туохха даҕаны тэҥнэммэт дьикти үчүгэй чувство буолар эбит. Дьон махталын тутар диэн. Эн хаһан даҕаны үйэҕэр көрбөтөх, билсибэтэх дьоннорун эйиэхэ харах уулаах кэлэн махтаннахтарына олох туохха даҕаны тэҥнэммэт дьикти турукка кэлэҕин. Чэ итинник, бу маннык көрсүһүүлэр биһиэхэ күн аайы 11 чаастан буолаллар, сарсыарда тохсунньу 16 күнүгэр диэри диэтим дии. Онтон академиябытыгар эмиэ күннэтэ киэһэ биһи бириэмэбитинэн 11-и уон ааһыта эмиэ күннэтэ көрсүһүүлэр буолаллар. Дьонно бу ымпыгын-чымпыгын онно профессионаллар, спикердэр кэпсииллэр, биһиги лидердарбыт, тумус туттар дьоммут кэпсииллэр уонна Андрей Артурович бэйэтэ нэдиэлэҕэ иккитэ эмиэ тренинынан тахсар. Бу кини биэрэрэ туох даҕаны харчыга сыаналаммат билиини биэрэр киһиэхэ. Били этэргэ дылы хирург без скальпеля курдук эн мэйиигин үчүгэй баайдык уларытан биэрэр ити киһи этэ-иинэ бэйэтин бу мэйиитин үлэтиттэн быһаччы тутулуктааҕыттан чуолкай буоллаҕа дии. Онон барытын комплексно араас өттүттэн барытыттан көмөлөһөр бу дьикти дойду. Ону биһиги дьоммут-сэргэбит билиэн баҕарабыт, бу сахабыт дьоно билиэн баҕарабыт, республика олохтоохторо дии. Онон бу маннык көрсүһүүлэргэ дьоммутун ыҥырын, туоххут даҕаны быстан-ойдон түһүө суоҕа, биир чаас биһигини истибиккититтэн олоххут барыта уларыйан сөп, үчүгэй өттүгэр. Вот ону этэн тураммын, бу анонстарын ыытыаҕым иһин, ким Лена Данилова хамаанда диэххэ Мэҥэ диэки таххан эрэллэр, аһа үлэлии, хамсыы бу илэ көрсө, онно эмиэ кэлиэххитин сөп, кэлэн истиэххитин сөп, мэҥэлэр истэр буоллаххытына Павловскай уонна Балыктаах. Аһа, ону даататын, чааһын иһин ыытыахпыт группаҕа уонна оттон менеджергытын чуолкай билэн кэлиэххитин наада дии саныыбын. Менеджер диэн кимий? Менеджер диэн ол аата бу информацияны кимтэн истибиккитий, ким эһигини манна ыҥырда, ким эһигини манна регистрациялаата, бу информацияны биэрдэ, ол эһиэхэ менеджер буолар сөп. Уонна менеджергытыгар холобура интэриэһиргээбит буоллаххытына боппуруоһунан олох менеджергытын көмөн кэбиһиэхтээххит. Аһа кыбыстыбакка да биһи хайыыбытый туох эрэ дьиэхтэрэ сыыһа-халты ыытыахпыт туох эрэ били этэргэ дылы боростуой да боппуруоһу билбэккэ сылдьар дьиэхтэрэ игин диэбит курдук өйдөбүл баар дии биһиэхэ. Наоборот, биһиги буллаҕына элбэх боппуруостаах, элбэх ыйытыылаах дьоннору сөбүлүүбүт. Уонна менеджер кыайан быһаарбат буоллаҕына, аһаҕа эмиэ холобура үлэлэһэн эрэр дьоннор буолуохтарын сөп буоллаҕа дии, кыайан быһаарбат буоллаҕына дьэ академия диэн баар. Дьэ бу академияҕа главное иһин менеджеркытыттан ссылка ылаҥҥыт академияҕа киириэххитин наада уонна дьэ академияны элбэхтэ истиэххитин наада. Манна буор босхо, туох даҕаны төлөбүрэ суох үөрэнэбит, үүнэбит, хайдабыт, тупсабыт. Уонна онтон акциялар буола тураллар билигин. Бу 11 чыһылаҕа түмүктэниэхтээх, бу маннык Букатын олох хуоттаан көрдөххө тыһыынчаттан эрэ таххалыы буолар. Ити дьоннор тыһыынчаттан тахсаҕа билигин тыһыынчаҕа этэ дии маҕаһыыҥҥа бардаххытына тугу атыылаһаҕытый? Ону хуоттаан көрөн. Онтон бу астара тыһыынчаҕа холобур акцияҕа кыттаҥҥыт атыыластаххытына, ылыннаххытына хайдахтаах курдук холобур бэйэҕит бэйэҕитигэр чэпчэки баҕайы сыанаҕа инвестиция бэҕэһээҥҥи ыалдьыт академияҕа били эппитин курдук чисто символически төлөнөр харчы буолар сөп. Онон бу акциялары эмиэ туһанан хаалын, туох баарый, туохха туһалааҕый, төһө сыаналааҕый эмиэ барытын менеджергыт быһаарар. Менеджергытыгар тахсын, суруйун, ыйытын. Уонна биһи астарбыт барыта натуральнайдар, натуральный состав. Ити дигидрокверцетин диэн, токсифалин диэн. Ити буоллаҕына биһиэхэ токсифалин элбэх диэтэ дии Надежда. Ити буоллаҕына тугуттан хантан ылыллыбыттан сырье хайдах Переработкаламмытыттан, обработкаламмытыттан эмиэ сүрдээх тутулуктаах буолар эбит. Онтон биһиэнэ самая высокая степень очистки диэн 96, 98 бырыһыан диэн. Вот уоннаттан туохха туһалыырый диэн ыйытааччылар дьоннор үксүн аһа мин оннуктаахпын, мин бүөрдээхпин, мин сүрэхтээхпин, мин инсул иин диэбит курдуктаа, псориаз иин диэн да араас проблемаҕа барытыгар туһалыыр. 700 араас диагнозка диэххэ да, туһалыыр уонна буоллаҕына маны эмп курдук буолбакка ас курдук ылыныахха наада. Киһи доруобуйастан тутулуктааҕын өйдөөтүбүт, бу хамсык оннук өйдөбүлгэ тиэртэ дии, уопсай маасса билигин оннуттан өйдөөн олорор. Уонна билигин натуральнай эккирэтиһии буола турар, натуральнай астары уонна оттон үчүгэй диэн биһиги клиническэй исследованиелардаах ырааһынай бу дьоннорго клиническэй исследованиены оҥорон Минздрав России реестригэр киирэн турар бу натуральное лекарство диэн уонна буоллаҕына ити здоровая еда диэн хайысхабыт буоллаҕына Success Night Day уонна ити батончик диэн таҕыста ити туох космонавтар астара диэн чэ быһаччы оннук өйдөтүөххэ да космонавтар оттон били үөһэ космоска куйаарга көтө сылдьаннар обычнай аһынан аһаабаттар дии. Ол оннук ас. Онтон киһи күҥҥэ үстэ в идеале күҥҥэ үстэ доруобай аһылыгынан аһыахтаах. Оттон биһи билиҥҥи балаһыанньабыт хайдаҕый? Особенно бу билигин дэриэбинэҕэ олорооччулар кырыымчык, үптээх, харчылаах дьоҥҥо дии доруобай ас диэн олох көрүллүбэт хайдах даҕаны. Хамсыахпытын сөп, кыһалҕаттан зарядканы киһи 10 мүнүүтэни оҥорбот буолуо да, ыраас ууну испэт буолуо дуо дии, буор босхо. Онтон дьэ бу доруобай ас диэн боппуруоска кэллэхпитинэ, хаччылаах да дьоҥҥо уустуктардаах эн маҕаһыыҥҥа киирэҥҥин супермаркеттан күннэтэ ол үстэ доруобай аһынан аһыыр ас атыыласпаккын, оннук суох. В принципе биһиэхэ олох суох, Саха сиригэр тем более. Онон олох интэриэһиргээн, иҥэн-тоҥон ыйыталаһын, биһигинниин бииргэ буолун диэммин ыҥырабын уонна бука бары бу арахса да арахса холбонор буоллар, Неврологка Никандрова. киирэн олорбуккут Почему ты олорбуккутугар, болҕомтоҕутугар Никандрова есть. улахан махтал. Ким эрэ микрофона холбонно, боппуруос ыйытаары гынар дуу? Хайдах дуу? Арахсын эрэ микрофоммутун арааран эрэ. Туйара, мин алгыспын эппэтэҕэ эбиппин диэххэ этэбин да. Ээ, Надя, аһа, кэрэ. Саҕалаабыккыт сатаннын, толкуйдаабыккыт туоллун, ситиһии сиэтистин диэн алҕаатаҕым буоллун. Диэн үрдүк нотаҕа диэххэ. Ыраастаа. Аха. Ээ, кучуораат Барыгытыгар ситиһиини. Аха. Махтал. Аха. Аһа. Наһаа үчүгэй, ровно бороһооспо кэмигэр дии. Аа, дьэ ити алгыс барыта барыбытыгар олох тиийдин, уонуттан чөл, чэгиэн турукпутун ыһыктыбакка, тупсан, сайдан, үүнэн, чэчирэн, кэнчээри ыччаппыт туһугар үлэлиэххэйин, хамсыаххайын, бары бииргэ буолуоххайын, бары бииргэ ситиһиигэ. Көрсүөххэ диэри болҕомтоҕут иһин махтал. Махтал.